le sommeil. Oh, caresses d'oubli sur nos rudes journées, doux voiles de silence étendues sur nos cœurs. Salut, heure de paix que Dieu nous a donnée. Salut, sommeil sacré qui suspend nos douleurs. Salut, sommeil béni, distributeur de songes, qui rouvre le palais des jeunes visions, qui mêle si bien vérité et mensonge, que nous voguons en plein dans nos illusions. C'est toi qui rends possible et soumise la vie. Ce n'est pas seulement le repos souhaité, la trêve dans la lutte à jamais poursuivie, une halte sereine, une immobilité. Ce n'est pas seulement le généreux oracle qui, sur la comédie ou sur le drame humain, vient tirer le rideau, refermer le spectacle et dire « Foutez le masque, enfant, jusqu'à demain ». Non, tu tiens les trésors de nos chères pensées, les fleurs que nos pieds lourds émiettent en débris. Tu les as pour nos cœurs chacune ramassées. Tu nous rends le parfum des jours évanouis. Les perdus, les absents, les morts que fait la vie, ces fantômes d'un jour si longuement pleurés, reparaissent en rêve avec leur voix amie. Le piège étincelant des regards adorés. Les amours prisonniers prennent tous leur volée. La nuit tient la revanche avec l'attente du jour. L'aveu brûle la lèvre un moment décelé. Après le dur réel, l'idéal à son tour. Oh, vie en plein azur que le sommeil ramène. Paradis où le cœur donne ses rendez-vous. N'as-tu pas à ton heure une autre vie humaine? Aussi vraie, aussi sûre, aussi palpable en nous. Une vie invisible aussi pleine et vibrante que la visible vie où s'étouffent nos jours. Cette vie incomplète, inassouvie, errante, s'ouvrant sur l'infini, nous décevant toujours. Ton magique pinceau trace des paysages où les yeux éperdus s'élancent à plein vol. Ce sont des mondes injustes, d'admirables rivages, ou d'immenses déserts sans ombre sur le sol. Oh, quel parcours superbe à travers l'Atlantique. Quelques navires ailés fuient sur la grande mer. La vague est large et bleue et le ciel magnifique. On est des passagers dans son rêve. On fend l'air. Salut, libérateur qui supprime nos chaînes. Toi qui brises la geôle où nous mourrons le jour. Toi qui changes l'affiche et bien loin nous amène. Merci, sommeil divin, de ta pitié d'amour. Les captifs, chaque soir, que ta grâce fait libre, puise dans cet entr'acte un courage nouveau. Pour saisir, le matin, la force et l'équilibre, la volonté de vivre, hélas, puisqu'il le faut.